Hoy nos encontramos en el taller Interipar de Candelaria Sambil para reparar la humedad en la pantalla de una cámara micropack que se encontraba instalada en terraza Sambil. No sé si podemos ver la humedad que tiene la cámara. Un poquito más adelante. Para ello necesitamos retirar estos 4 tornillos que se encuentran en la parte de abajo y en estos 4 que se encuentran en la parte de arriba. Con ello podremos retirar la cámara. Después procederemos a retirar los 4 tornillos de la pantalla, a limpiar la humedad con un pañito y el lente lo trataremos con mucho cuidado con lentes de cámara fotográfica. Este es un kit personal que traje para realizar esta operación. Bueno, voy a proceder a retirar los tornillos que son tipo Allen, ¿verdad? De la parte superior primero, ¿sí? Vamos a retirarlo. Comfort to me. Got a pain in my head and my heart, and my fingers and my feet. Uno de los tornillos de la parte de abajo. Sleeping in the ground. I've been walking heavy, but my feet make no sound. No creo que tenga más tornillo. Bueno, después de varios intentos para sacar este tornillo está aislado, el Allen, lo hemos conseguido de otra forma, y mi compañero Leonardo va a proceder con el taladro a perforar, ¿sí? Bueno, hemos logrado ya sacar el tornillo que estaba aislado, el Allen que estaba aislado, sin hacer el daño a la goma. Inclusive voy a sacar para que vean que el retiro con mucho cuidado y la goma no sufrió. Si vemos esta goma que está aquí no toca los tornillos, o sea, los tornillos no tocan la goma. Sí, voy a proceder ahora a continuar a limpiar lo que sería, con mucho cuidado, el lente, lo que es la pantalla, ¿sí? La pantalla en la que tú me decides.
Bueno, creo que la humedad, inclusive ya después de haberla destapado, la humedad desapareció. En la parte frontal, sí, vamos a ver muy solamente la parte interna. Ya no tiene humedad, he retirado la humedad. Con limpia vidrio, un poquito de limpia vidrio, ¿sí? Aquí en el depósito, parte del personal de limpieza me recomendó este vidrio y efectivamente ha sido muy bueno. Y podemos observar lo transparente que se ve. Y en parte, o sea, todo lo que era la humedad, inclusive había bastante sucio, pegajoso, y ahora está totalmente retirado por mi vidrio excelente. Me ha permitido retirar toda la basura. Okay. Ahora, con mucho cuidado, voy a proceder a limpiar el lente con el kit que tengo especial para cámara. Se está estrenando, este es personal, un tipo, es parte del equipo de cámara. ¿Sí? Mucho cuidado, y proceder a limpiar el video. Yo creo que es suficiente. Lo podemos ver. ¿Sí? Hemos retirado la humedad. Vamos a esperar un poco y proceder al armado. Vamos a proceder a quitar la humedad con la. Okay, venga. ¿Se queda más? Sí, está seco. Se ve seco, ¿sí? Y por fuera, y por fuera. Vale, por fuera. ¿Tú cómo lo ves ahí? Yo, super. ¿Cómo lo ves tú? Bien. ¿Ah? Se ve transparente. Ahí mi pañito, viejo. Bueno, ¿Qué opinas tú? ¿Esto es humedad o esto es? ¿Qué es eso? Vamos a proceder a hacer lo mismo como la parte interna. parece silicona, pero. Vamos a quitar la humedad que tiene la parte interna. Ok, vamos a proceder a armar. Colocaremos. Cuidado, no me tapes. Sí, estoy colocando, regresando, ¿verdad? Listo. Cuando le ponemos la silicona, antes de meterlo, ¿verdad? O por fuera. Le voy a poner un poquito de antidepo. Ok, entonces devuelvo aquí, saco de nuevo. Viste que es aquí. Mejor. Sí, a ver. Mejor. Y venga como venta. ¿Se ve doblado? Ah, lo puedes sacar. Pero si lo sacas, no te queda más hueco. No, sácalo mejor.
No, porque si lo sacamos podemos conseguir un tornillo Parecido. de la misma rosca para que se hinche que Estoy se. grabando todo. O sea, el problema no es el tornillo, el problema es la cabeza. Bien. Mire, muestren la cámara ahí para que el tornillo malo. Este es el tornillo malo. Lo acabamos de ¿Ya retirar. tendrás dónde puede? ¿Cómo es? Así Es de un alien, pero hay que buscarlo. Vamos a enseñar los dos casos. Aquí se puede observar el que está bueno y el que está mal. Pues, ¿estamos conformes? esto ya está listo. Ponga la cámara ahí. Vamos a ver si buscamos un tornillo Para sustituirlo. Sí, sí. Realmente yo lo veo. Bien. Ahora sí procedo a armar. Ya está dentro. Ahora, el silicón. Silicón primero. Otra vez. No, no, por fea. Por fuera, ¿verdad? Sí. Ya que sacamos el tornillo. Exacto. Ok, procedemos a echar el silicón mientras se consigue el tornillo. Así, porque Listo. si se consigue el tornillo, Hay se puede retirar ese silicón. Exacto. Bueno, procederé a colocar los tornillos respectivos. Been sleeping in the ground. I've been walking heavy, but my feet make no sound. I'm your long lost lover. I'm a killer on the street. Yeah, I'm a wolf. I'm a sheep. I'm a strong. I'm a weak. Know that all night light ain't no comfort to me. Got a pain in my head and my heart and my fingers and my feet. No dreams, no love, just night without sleep. Know that all night light ain't no comfort to me. Got a pain in my head and my heart and my fingers and my feet. That black filament, it is awful indeed. And the sun and the moon and the stars and the sickness in me. No dreams, no love, just night without sleep. Yeah, night without sleep. Night without sleep. Procederemos a colocar.
Ecco le quattro, thank you very much. Bow-legged women in the village, and they all look at me. Ugly blackbird in the sky, been so bright. And I've been wishing in the well. And I've been having visions of my personal hell. Doggy in the dark, dying, no dirty devil gonna come for me. Poison in a potion, fishes in the ocean. No, that old light ain't no comfort to me. Got a pain in my head and my heart, and my fingers and my feet. Sí, ahí tenemos ya ese huequito pues al lado de bueno, en conclusión, esta cámara está terminada, ¿sí? Correcto. Creo que ahí se ve muy bien lo transparente del lente, ¿sí? Sus tornillos, armado en la parte de arriba, armado en la parte de abajo, ¿sí? Nos falta colocar una tuerca que ella lleva aquí. Bien. Gracias a Leonardo por su ayuda para retirar el tornillo empilado, ¿sí? Y la parte y al personal de limpieza por facilitar los insumos para limpiar la pantalla de cristal del PC. To me, got a pain in my head and my heart, and my fingers and my feet. That black filament, it is awful indeed. And the sun and the moon and the stars and the sickness in me.